Uyku apne cerrahisinde maalesef ki eski başarısız sonuçlar hem hastanın hem diğer meslektaşlarının aklında uyku apne cerrahisinin başarılı sonuçları yok, ameliyatta tedavisi yok gibi bir kanı oluşmasına neden olmuş. Oysa güncel uyku apne cerrahileri çok başarılı sonuçlar almamızı sağlıyor. Burada uyku apne hastalığını daha iyi tanımamız, polisomnografi testlerinin daha iyi yapılması, uyku endoskopilerinin günlük pratiğimize girmesi ve robotik cerrahinin kullanımımıza girmesi artık uyku apnesinde, tıkayıcı uyku apnesinde çok daha başarılı sonuçlar almamızı sağlıyor. Çünkü bu yeni yöntemler dil kökü, gırtlağın üzerindeki kapak, hipofarinks gibi eski veya klasik yöntemlerle ulaşamadığımız yerlere çok daha rahat ulaşmamızı, daha güvenli, daha iyi ameliyatlar, daha başarılı sonuçlar almamızı sağlamaktadır.